let's talk about a word that we heard a lot during 2022, and perhaps it made you curious, or maybe concerned, or maybe a bit cautious. So I'm talking about the metaverse. 2022年に話題になり、時には皆さんを好奇心にかきたて、心配させたり、やや恐ろしい文脈で使われた言葉について今日お話をしたいと思います。それはメタバースです。So the metaverse is a huge endeavor, and everybody has a different definition for it. So I allow you to choose your own. But there's one thing that we can all agree on, and that is it involves many different players from many different industries, from many different fields of expertise. So in order to understand it, we have to analyze it through its many different lenses. メタバース自体は非常に大いなる努力だと思います。その定義は非常に多様で、皆さんにお任せしたいと思いますが、ほとんど全ての人が合意するところでは、それはさまざまなプレイヤー、業界、専門分野が関連しているという事実です。したがってそれを理解する最善の方法はさまざまなレンズを通してそれを観察することです。So I would like to share with you one of these lenses that is my journey into the metaverse, which is applied immersive entertainment. I would like to share with you the what, the how, and the why I fell in love with this field of immersive technology, with the hope that together we can have a new understanding of technology and entertainment that is less about hardware and more about people. 今日は、たまたま私にとっての面白いでもあったそのレンズの一つを紹介させてください。応用的没入型エンターテインメントです。今日は私が応用的没入型エンターテインメントに夢中になった理由、経緯、そしてその内容を皆さんに共有したいと思います。私と同じように、没入型技術について新しい理解を得てほしいという願いを込めて、ハードウェアではなく、あくまでも人に関するものとしてです。So applied immersive entertainment, what is this thing that I keep talking about, right? So applied immersive entertainment is a way that we help people learn, understand, and have fun with the help of virtual reality, augmented reality, and mixed reality, for short XR, and engaging storytelling. So for the sake of our time today, I would like to break it down in three main points that I consider essential to keep in mind for the future of the metaverse. 応用的没入型エンターテインメントは XR、クロスリアリティとも呼ばれる仮想現実と拡張現実を通じて人々が学び、理解し、楽しむことにも役立てられます。今日この時間は応用的没入型エンターテインメントを理解するために不可欠であると私が考えている3つの要素に分解したいと思います。真剣なビジネス、架け橋、そしてチャンスです。So let's start with point number one. それでは1つ目のポイントから始めましょう。Applied immersive entertainment is a serious business. But what? Gauss? I thought entertainment was supposed to be fun. What are you talking about serious business here, right? Let me explain. 応用的没入型エンターテインメントとは真剣なビジネスです。でも待ってガブリエラ、何エンタメって楽しむことだと思ってたよ。皆さんそう思うかもしれません。大丈夫です。説明させてください。So, in traditional entertainment, we use our audience's attention and interest for their amusement and enjoyment. But applied immersive entertainment, it's a bit more than that, because it solves a particular problem. 伝統的なエンターテインメントでは観客の注意と関心を娯楽と楽しみのために利用します。しかしこの応用的没入型エンターテインメントはそれ以上のものなのです。なぜならそれは特定の課題を解決することに役立つからです。So today, I would like to share with you three cases of three opportunities that I had to solve three different problems using applied immersive entertainment. So this is one example. How can we make
how can we make people care and protect ancient forests they might never be able to see in their lives? これから没入型エンターテインメントを応用した私自身の旅からいくつかの事例を具体的に3つご紹介したいと思います。まず1つ目の課題です。人々が生活の中で決して目にすることのできない太古の森をどのように世話し保護することができるでしょうか。By making them experience this place through their own skin and through their eyes and ears through applied immersive entertainment. I had the honor and pleasure of solving this problem for a place called vrisch that is an UNESCO natural heritage and home of the last remaining primeval forest of Central Europe. We help people understand how their movements and actions were influencing the dynamics of this sacred place. We gave them virtual wings to fly to soar the skies like the Ural owl. And we also gave them the tools to be able to see what lies beyond and within a dead piece of wood and how much life there is inside it. 没入型のエンターテインメントを応用して、自分たちの目と耳でその場所を体験し、夢中にさせることを通じて、新しい、価値をそこに提供しようと考えていました。ウィーンのバーチャルリアリティのエージェンシーチームと一緒に、ユレンシュタイン・ラシンタールというユネスコ自然遺産、そして主要ヨーロッパに現在も唯一残っている古代の森に人々を連れて行き、枯れ木の中に隠された内なる世界について学んだり、フクロウのように木の上を飛んだり、また人間として私たちの行動がこの場所にどれほど大きな影響を与えているか、それをどのように守っていくかということを体験的に学ばせるシステムです。Allow me to give you another example. How can we help people understand a refugee crisis beyond the stats and numbers? 次の課題に移ります。統計や数字にとらわれず、難民危機を理解することをどのように助けられるか。I was told once by a Syrian refugee, before the war, I was a musician. Now, I'm just a number. And this is something that I couldn't really understand, and it was really hurtful. And I wanted to change that. I wanted to solve that problem. So together with my team, we endeavored into a refugee camp, a Syrian refugee camp in Lebanon, with our virtual reality cameras. ある日、シリアからの難民の方がこう言いました。戦争の前は私は音楽家でした。それが今では私はただの数字になってしまったのです。それを理解したとき、私はこの問題を解決したいと強く思いました。そして、バーチャルリアリティのシステムを使ってこのシリアの難民キャンプを訪れるというプログラムを作りました。And we sat people down virtually with many of these people that were living in this refugee camp, mostly women and children. And we helped them understand their stories beyond this situation. And for us, it was so important to see that people could connect as humans with these people that were probably experiencing one of the most difficult moments of their lives. No stats, no numbers, no news, just two human beings making what humans do best, connecting with one another. そこで私たちは難民の何人かの人たちと、多くは女性や子どもたちです。一緒に座り、彼らの置かれている状況に耳を澄ませます。そこで、語られるストーリー、状況は人として、つながるということを促します。数字も統計もありません。そこにあるのは、おそらく人生で今最も困難な瞬間を乗り越えようとしている人たちの姿だけです。So let me give you a third and last example. If my slide works. How can we bring people to the theater during a pandemic? それでは最後の課題です。パンデミックの期間にどうすれば人々を劇場に連れて行くことができるでしょうか。So during the pandemic, theater companies couldn't perform and people couldn't go to the theater.
So how do we solve this problem? By making a new language for theater using virtual reality game dynamics and applied immersive entertainment. Together with my team, we created a Sherlock Holmes immersive experience in which friends and family could join remotely from the comfort of their own couch and share a story together and solve a crime together, safely and without any worries that something was going to happen. And also, we gave the chance to theater companies to extend the lives of their plays by making them living in virtual reality forever. パンデミックの間、劇団は実際に公演ができませんでした。演劇愛好家たちも劇場に行けず、どうすればこの課題を解決することができるかと悩みました。VR ゲームの仕組みと応用的没入型エンターテインメントを活用して、演劇の共有体験の新しい言語を作成しました。劇団と協力して、VR でシャーロック・ホームズの物語の世界に入り込み、一緒に謎を解くインタラクティブな共有体験を制作しました。安全にかつ自分のリビングルームの快適さのままで、その後この VR プロジェクトは劇団の下で新しいビジネスとしての展開を見ています。 So I have a question for you now. What are these projects? Are they art? Are they tech? Are they both? Are they none? So for me, they're a bridge between these two worlds, joined by human experience. ここで質問です。では、これらのプロジェクトは一体何でしょうか。それはアートですか、それともテクノロジーですか。もしそうではない場合、何でしょうか。私にとってこれらはアートとテクノロジーの架け橋であり、人間の経験を通じてこれらの世界を結びつけているものだと思います。Which brings me to my second point, and I have to rush a bit because I see I'm running out of time. ちょっと2つ目のポイントに行きたいと思いますが、ちょっと時間を押してるみたいなので、ちょっと急ぎたいと思います。Applied immersive entertainment is a bridge. 応用的没入型エンターテインメントは架け橋です。Back in 2015, a handful of professionals and enthusiasts got together trying to answer three questions in mind. Who else is out there? What do they know? And how can we create extraordinary experiences together? And this is how XRVienna community was born. 2015年、少数の VR、XR の専門家と愛好家が集まり、次の3つの質問を念頭に置きました。他に誰が XR を愛しているのか、彼らは何を知っているのか、どうすれば忘れられない体験を一緒に作ることができるか、そういった活動を通じて私は XRVienna というコミュニティを生み出しました。In this community, we only had one philosophy: no ego, no shame. Under our roof, we're all equal. And why was this so important? Because we were virtual reality professionals, enthusiasts, veterans, researchers, students, beginners, with every kind of professional that you can imagine, psychologists, biologists, philosophers, all together under one single roof, building bridges with one another as professionals and as human beings. And what was this extraordinary for the world of the immersive entertainment and for the future of the metaverse and for the whole world, really? 私たちのコミュニティの唯一の理念は、エゴも恥もない、私たちの屋根の下ではみんなが平等というものでした。この数年間、私は XR の専門家、愛好家、そしてベテランの業界のベテラン、学生、研究者、起業家、心理学者、哲学者、生物学者、さまざまな専門分野の方と交流を深めながら、一つ屋根の下で人として、そしてプロフェッショナルとしてつながりを構築し、またこの可能性が応用的没入型エンターテインメントで、そしてメタバースの全般の未来にとって非常に驚くべき成果を出していると思っています。Because I will go a bit faster because I'm worried about the time, if that's okay. This was very extraordinary because we had the chance to prove to the world that, unlike competition, collaboration was making us so much greater than the sum of our parts. And we took this chance, and actually this is the very reason why I'm standing here today and talking with you. これは競争とは全く異なるもので、コラボレーションが私たち自身を個の集合よりもはるかに大きな力を
み出すということを世界に証明する機会を与えてくれたと思っています。そしてこのチャンスをつかむために私は今日ここにいるというわけでもあります。Which brings me to my last point. Applied immersive entertainment is a chance. そして最後のポイントです。3つ目、応用的没入型エンターテインメントはチャンスです。The metaverse is coming, whether we like it or not. And it's a huge chance we have to make entertainment in a completely different way. It's our chance to bring people together in ways that were once impossible. 好むと好まざるとにかかわらず、メタバースはやってきます。これはエンターテインメントを全く異なる方法で利用する大きなチャンスなのです。かつて不可能だったことを体験させることで人々を結びつける大きなチャンスです。By helping them connect with nature, by allowing her to remain wild and free. By helping people understand the value of diversity, by stepping in someone else's shoes. By helping people get inside the stories they love the most, with the people they love the most. And use this chance to bring back a much needed human connection through our new content. 決して足を踏み入れることのなかった自然を愛し、守るように誘うこと、他者の生活を具現化することで多様性がどのように感じられるかを理解すること、彼らが最も愛する物語に足を踏み入れることができるようにします。彼らが最も愛する人々と一緒に、そして我々は人間のつながりを持ってこういった問題を解決していくのです。And for that to happen, we need to start seeing the in-between worlds, the in-between industries, the in-between humanity as chances to find new solutions to our current and future challenges. We need to see communities as places that makes us so much greater than the sum of our parts. And together, we need to take this chance to create content that offers a counter-narrative to our mainstream way of consuming content that brings back a much-needed human connection inside the metaverse and outside of it. メタバースの内外に伴って、実際にそこにいる人たちとつながり、複数の業界、複数の世界を行き来することを通じて、私たちは新しい問題に対する解決策を生み出すことができると信じています。そのためのコンテンツクリエーションであるべきだと私は考えています。And I would like you to be eager to explore the other lenses that the metaverse has to offer. So I would like to offer the three first people that come to me after the talk a little encouragement. And if you give me a second, I have to bring it from my place. Virtual worlds also need physical stuff. So Metaverse T-shirts! 私たち全員にとって刺激的なものにする、他のあらゆるこの世の中にある他のあらゆるレンズを探求し続けていただくために、今日はあるものを用意しています。このトークの後に、私に話しかけてくれた最初の3人の方にこのメタバース T シャツをプレゼントしたいと思います。今日はどうもありがとうございます。ありがとうございました。ガブリエラさんのパフォーマンスをお送りしました。どのタイミングで話しかけようか迷ってしまいますね。それではガブリエラさんとの面白いトークセッション、坂本さんよろしくお願いいたします。はい、プレゼンテーションありがとうございました。メタバースのプレゼンは僕もいろんなところで聞いたんですけど、本当になんかこう哲学というか、やっぱそのなんかこう考えてですその教育だったりの世界観の方も素晴らしく、それがメタバースと組み合わさってるのは本当にいいなと思いました。で、そこからですね、最初はですね、アンディさんにですね、ぜひ今回受賞に向けてのですね、一言いただきたいんですが、お願いします。Gabriella san, congratulations. Welcome to Osaka. ありがとうございます。I think we need someone like you to do the advocacy and the education to all the people in the world.
Metaverse, as you said, has been growing very fast in year 2022. I spoke with 3 different types of people. Okay. I spoke with some young people. In their opinion, Metaverse is very straightforward. It's like part of their life. They play games, they watch concerts, they talk about NFT tokens, so they are very proficient, they feel very comfortable. I talked to their parents. Some of them are like professional engineers. They're in a position where they have to understand Metaverse, how to integrate the Metaverse technologies into their work, like how to remotely operate a wastewater treatment plant, how to save energy, how to optimize the use of resources. They are not as proficient. Oh, sorry. Sorry. Perhaps you can continue to the third point. Oh, okay. Yeah. So, okay. Okay. But they still don't quite understand Metaverse as they have the need. Okay. But when I talk to the grandparents, they find it very difficult to understand Metaverse. I try to use Doraemon, like a Japanese cartoon, the door, so it's like, you know, the physical world going into the virtual world. But still, frankly, they don't get it. So, can I ask you a question? What was the best way to really communicate with, you know, all these people? Because after all, we want to, you know, embrace them. Sorry, Minami-san. Yes, thank you. まずはじめに、この度は受賞おめでとうございます。そして大阪へようこそ。あなたのような方がこの業界で活躍されるということは本当に重要なことだと思っています。皆さんご存知の通り、2022年はメタバースが急速に進化した年でもありました。またメタバースのことについて話をするときに、およそ3種類の人たちと私は話をすることが多いです。1種類目は若者たちです。彼らは非常にメタバースに対して率直な意見を持っていて、もはやメタバースは彼らの人生の一部、ゲームやコンサートを体感し、NFT についても多くを語っています。その次がその親の世代、中にはプロフェッショナルなエンジニア、工学者の方もいらっしゃいます。彼らは一定の理解を示していて、それを自分たちの生活やビジネスにどう統合するかということをある程度は理解しています。例えばエネルギーの効率化やさまざまな遠隔体験などが挙げられると思います。そしてさらにその上の祖父母の代、その親の代になると、もうこれは全く理解がしがたいという状況になっています。そういった時に私はよく日本の漫画、アニメで有名なドラえもんを事例に出して説明をしたりするんですけれども、ガブリエラさんはこの異なる世代、そして異なる専門性の方々とどのようにコミュニケーションをとっていらっしゃるのでしょうか。That's a beautiful question. Starting with that, and a very, very important one. Because I had this conversation with my grandmother, actually. She told me, why do you need the metaverse for people to understand each other? Why can't you just talk to one another? You know? So what I told her is, of course I can talk about this for 3 days, but in a nutshell, that the metaverse or immersive technologies are not a replacement for our reality. They are an enhancement for our reality. Like the same way that we have, putting it very simple, no? We have heating now. We didn't have heating before, and now we have heating. No? So we are providing technology that is facilitating comfort or is facilitating certain concepts or certain needs that we have. But at the same time, and this is the second point that I wanted to make, no technology will ever be perfect or will be everything that we need. So in order to get something, we always have to get, we have to take something away from us. No? So, for example, now we have cars, so we can't run as fast anymore because we drive now, but that doesn't mean that cars are bad. No? So in a nutshell, the way I see it is, it's a new way to communicate. It's not a replacement, but an enhancement. And it's also something that is opening a path for understanding. In my experience, virtual reality doesn't create empathy because it's, in my view, impossible to create empathy when there is no empathy, but it does open a path of curiosity
for people to have this question, like, I didn't experience this before, and now I see it, and now I want to know more. So I hope I could answer your question. Fantastic. Thank you very much. I actually アリさん、can I interrupt you? 素晴らしい質問ありがとうございます。でも非常に重要なポイントだと思っております。なぜかと言いますと、私も自分のおばあちゃんにこういったことを説明しないといけないという経験があったからです。なぜ、人と人は直接対話すればいいのに、どうしてこういうものが必要なのですかということを聞かれて、3日間ほどかけて一生懸命説明をしていたわけなんですけれども、技術というものは、これは技術自体は代替ではなく、今あるものをより良くするという意味合いで使っていきたいという思いがあるからです。例えば暖房がなかった時と暖房ができてからの世界を想像してみるといいと思います。それは技術が快適さを提供しているということで、それが世の中にとって良くなっていくということだと私は思っています。またもう一つ重要なポイントとしては、安全な技術というものはこの世には存在せず、常に何か不要なものは取り除く必要があるということです。また車についても思いを馳せてみると、人間は車があることで、早く移動することができますけれども、人間が車よりも速く走れないことが問題なのではないということは言えると思います。ですので、全てメタバースに関することはコミュニケーションの一つのツールだというふうに思っていますし、何かを理解するための方法、アプローチだと考えています。そこで共感を生むことは難しいかもしれませんが、少なくとも人々の好奇心をかきたてるには十分なものだと思っています。Thank you very much. Can I have one more question? Or do you have time? Yeah, I think it's about perception because I really hope that we people can actually try to adopt, to be embraced. So when we talk about the virtual experience, when it comes to the human being, it's about the perception. So in your opinion, how can we prepare ourselves to understand, use, and adopt this new technology? Thank you. そしてもう一つ、人間というものは感覚の生き物でもあるので、感覚の問題は非常に大きいと思います。メタバースの技術やそれが生み出すサービスやコンテンツに適用できるようにするために、今から何か準備しておくべきこと、何か我々が理解をより深めるためにしておくべきことなどはあるでしょうか。Again, I can talk about this answer for 3 days. I love this topic, so I'm very happy for your questions. First of all, I think is mindfulness, that the technology per se is not everything. So we not only have to create entertainment or content or anything that goes in the metaverse as just the experience itself, but the pre-experience and the post-experience is as important as the experience itself. So we have to prepare people and ourselves to be able to experience this in the most profound way, in a way that they can actually immerse themselves responsibly. And when I say responsibly, this also means that we should be mindful about when a human is still in development, when the mind is still in development, because as you rightfully mentioned, perception is something that, in my view, we have to learn from the physical reality. So once we have a point of comparison, we can say, okay, this is how my body feels, this is how I perceive the world around me, and this is how I can practice being me in virtual reality. So it's also a lot about the ethical implications, and it's also about the responsibility of a human being's mind and body and soul in many cases. このようなトピック、非常に大好きですので、たくさん質問いただけて嬉しいと思っています。重要なことはマインドフルネスだと思っています。もちろん申し上げた通り、技術が全てではありません。メタバースというものは、やはりその経験、それを体験するということの体験そのものも重要ですけれども、同等にその前と後の心のケアも非常に重要だと考えています。体験自体が非常に深くあればあるほど、それに対して責任を持って対応するということが必要だと思います。人は常に成長を続けていますし、心も同様に成長を続けています。そして心の成長は一種の身体的な体験から生まれるものもあります。私と私を取り巻く世界、そしてバーチャルで体験したこと全てが複雑に絡み合っていますし、そこには倫理観やマインドフルネスの考え方が欠かせないと思っています。
May I add something else, just very short, because I think it's very important, if that's okay for you. Because I feel like I have to say this, I'm very sorry. But just because we're capable of doing everything and having all the tools doesn't mean that we should, and it doesn't mean that it's right for everybody. This is something I wanted to say before. And this is why many of the examples that I used are not the latest high-tech game, right? Because I'm not going to put my grandmother in a high-tech game, but she still needs the metaverse because she says, I can travel again. I can see lives through someone else's shoes. And I think this is the true value that I see in the metaverse, that is the technology we want it to be and not a one-size-fits-all solution. 最後に少しだけちょっと時間が迫っているのも分かっているんですが、一言だけ、何でもできるからといって何でもやるべきだというふうには決して思っていません。私のおばあちゃんの話で恐縮ですけれども、最新のいろんなメタバースゲームを彼女にやらせようというふうに私は決して思っていないわけです。ただ、彼女がもう一度旅行ができるとか、誰かの生活、人生を体験できるというようなことがあれば、それは新たな視野を広げるということにもつながると思うので、ぜひそういうことはやってもらいたいなというふうに思っています。ありがとうございます。まだまだ質問したいところがあるんですが、最後に一つだけ日本でせっかく来ていただいた中でこんなプロジェクトをやりたい、いろんな方々来ていらっしゃるのでこんなプロジェクトやりたいっていうのがあればぜひ教えていただきたいのと、我々がそのコミュニティに入るにはどうしたらいいのかっていうのをぜひ最後に聞きたいんですが、それをじゃあお願いします。If I will repeat the question to see if I understood correctly, since I'm here and I'm sharing this moment in Japan, which is great, by the way, it's a dream come true for me. How I imagine that this community can be built? Is that the question? Or? あなたのコミュニティに日本の人が入りたいと思った場合ですね、どうしたらいいかという。Okay, sorry. I get really nervous when I'm on stage. I'm better behind the headset. Well, actually, we have a meetup. It's very simple. It's just meetup.com/XRVienna. And we also have, all our meetings are recorded. So we also live stream the events, and we also have like questions from our international friends. So this is a way that you can join the community as well. Okay, thank you. はい、コミュニティへの参加の仕方ですけれども、非常にシンプルでウェブサイトもありますので、ぜひご覧になってください。meetup.com/XRVienna ですね。でミーティングは過去のものを含めて録画されていたり、今ライブ中継でやっているようなものがありますので、そこを通じて国際的なネットワークとぜひつながっていただければと思います。はい、ではありがとうございました。